Ore ng'ole alotu aomonisho tenakop, naning oji ore osinkolio oranyakini intae naa osinkolio losikiria otua oji enkaji maape enaa enkaji maape enaa enkaji. Naa amaa olosho le yieyioo katoriko aikata ntae agilie enoo nkajijik? Nelo duo nikinting nikilau entoki nikimiraki olosho, nikilau osiligi, nikilau entoki nikiwut, neeku eng'oki kiponu amiraki onkajijik. Kayieu najoki intae neenining'oki ake ntobirakaki, emikipuo ake ainyang'u enkeeya noijo ina amu kemut intae. Enchoo ilarikok pookin ooponu, enchoo eing'oru nashei naaomonunye kura. Ore oltung'ani otuluso enashe enye, enchoo eya kura amu ninye naa eishoo enashe enye. Ene eme nejia? Kayieu taa naji ele payian negira nekalani akelagira ajoki tigirai. Tapala taata pii. Amaa naa kulo omon siake doi emijo naa peening'i. Atejo enchoo ake oltung'ani oing'oru kura. Amaa oladi payian oji ole Kishino oiroro amu pakita lai otii ene. Ore naaji pakita lai amaa peekilotu aomon kuna tokitin Ekitejo ashu pajoki olturur kitejo ajoki nekipuo ake agel olorere iboitare ole Keture atiaka ntae miasiasa aikata nejia neton aa nejia ajo naining oshiake toorredioi ajo atejo emipuopuo aikata arikie inkishu entaboi naijo ina amu mayiolo enetigilare enetegelieki aikata emudong'o olosho le maa itoning'o naa ore ake oltung'ani ojoki intae nejia naa entapaasha entalam enturiake amu entaboi Ore irpayiani oogira aing'oru olorika le bunge paidip, oyie namayiolo taa amu era okuni ashu era taata mayiolo imiet ile. Etii ninye entawuo naa ele lelatia nemapi nanu ae pii kake amaa naa amu etejo etaa sii ninye chairman le Moi University ilarin oota esiana neshomo Amerika naa nkishu ninye eshomoyie. Emeji naaji naa keliki iyiook ajoki naana nkera tomon natoriko sinanu Amerika. Neme nena naa doi. Oyie ijo dii kweli. Anaa eme nejia dii atejo. Ojo naa kigira arrep eme lainei. Nejia ake naatoriko apa sinanu likae lee natoriko sinanu nkera tomon. Napalie taa enenye ina. Ore entawuo apa naalarikito naa dii amu atejo naa dii alo nepik iltung'anak enkiguana ngojea najoki sininye ngojea etiaki tae MCA ilarin oota esiana tidie. Tolimu entoki nitaasa naa atorikuo amu atorikuo naa enakop nitoshorua nyoo. Neme nejia? Paa kaimaki naa nanu iltung'anak naa liyiololo. Netii irpayiani laata ninye naipot inkarn miyiololo. Iya. Naa amaa dii amu iyiololo sintae hisabu. Niyiololo kuna murua neeba, niyiololo kura natii niwoshitoto oshiake amu ina oshi isujusuj ele osho. Netii kura natii idie wueji naa niyiololo natii musho. Naa sandukuni tomoni uni lemeeta kura nang'or osanduku nkurai mia nane. Eji naa keoshi pookin nemiata iyie kura nabo nirreshito naa igira arreshu pee kiya pee iyaku orbungei. Kaji etii hisabu? Etakwete toolepere. Mzee yangu amaa doi Isandukuni ooba anaa tenitushuli naikarra okoyiaki oowoshi nemeeta iyie kura nabo nirreshu isiroi ake tomoni uni paa ilotu ajo ji nayieu naaku orbungei orbungei liakop saa ngapi? Hakuna. Hakuna. Yuni kaji iyiololo hisabu bwana? Hakuna kitu kama hiyo. Emiyiololo. Emitoki aapuo aiminie kura siake. Enchoo kura meshomo eneishiaa. Amu maimaki nanu amu olapa payian ake liyiololo naa onoto enchata o tano leitu ninye inepu orkansulai obo lena kop neitu sii eponari enkop kainyoo piipuo aiminie kura? Neeku taa atejo ashe.